Azul. Bonjour, salam. Aql-aɣ srid i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Attan 5 ɣer ciṭuḥ, ɣer kra n ddqayeq. Ad nruḥ ad nelḥu. Ad nelḥu tikli n tṣebḥit. Anda d-nufa leḥwayeǧ. Atan waki iserreḥ-as i Meɛtub. Iserreḥ-as akken yettlaqa. Iserreḥ-as i taɣect n Meɛtub. Daki xedmen aman. C'est bien, hein? Tizi Uzzu, zewwqen-tt, le centre-ville zewwqen-t akken yettlaqa. Tecbeḥ. Mazal ur fukken ara akk les travaux, atan xeddmen-d les tuyaux, ayennat, bac akken tecbeḥ Tizi Uzzu. Akka d-tettwalim centre-ville, ha-t-an Tizi Uzzu. Ad nqerreb ar dihin. Tizi Uzzu. J'aime Tizi Uzzu. I love Tizi Uzzu. I love Tizi Uzzu. Voilà. C'est tranquille, c'est bien. I love Tizi Uzzu. Voilà, c'est le centre-ville. C'est tranquille. Hada d tameɣra neɣ d acu akka yella. Ad newwet ad nɛeddi. Azul, azul a Danny Wilson des USA. Lɛeslama, amek i tettilim i les USA? Ça va? Ncallah aql-aken bien. Avec Trump, ça trompe énormément. Netta déjà, c'est comme un éléphant. Yesɛa une trompe annect-ilat. Yerwi l'Europe, yerwi ddunit merra. Ha? Ixeddem ṛṛay-is ɛla kulli ḥal. Eh oui, la raison du plus fort est toujours la meilleure. Ixeddem ṛṛay-is. Voilà. Les nostalgiques Tizi Uzzu, ilaq ad teẓrem belli aql-aɣ qrib rrif, amek i s-qqaren, rrif les galeries. Les anciennes galeries, tura ttwaɣelqent, bien sûr. Les anciennes galeries, tura, d acu yellan deg-sent? C'est des locaux, fkan-ten pour les jeunes. Llan wid ifetḥen, umbeɛd felsen, felsen neɣ ɣelqen. Lmuhim ɣelqen. Llan wid, donc, mazal xeddmen leurs activités, des locaux i sen-fkan à un prix symbolique dans le cadre de l'ANSEJ. Donc, llan wid akkagi. Yella le siège n l'ANSEJ diɣenni, daxel i yella akya, les galeries. Voilà. Tura newweḍ-d ar le square 1er novembre, le jardin. Le square du 1er novembre. Akka tettwalim dakini. Malheureusement, yeɣleq, xeddment ɛla kulli ḥal. Fersent acḥal d abrid, le fleuriste-nni i ixeddmen lxedma dihina, atan Ttqaɛid daxel, ttqaɛiden daxel, nwala ixeddamen xeddmen daxel, mais jusqu'à présent ur yeftiḥ ara. Voilà. Atan le square du 1er novembre. Ha حديقة أول نوفمبر. Malheureusement yeɣleq. Aha, ukadra. Ici yeɣleq. Voilà. Ana xedmen les fleurs deg-s, il est fleuri, et cetera. Mais yeɣleq. Voilà. Ad nruḥ akkagi arma d la nouvelle ville, ma tebɣam ad teddum. Naṣer, lɛeslama, ssalamu ɛlikum a Naṣer. Ini-aɣ-id ansa d-txedmeḍ le message a Naṣer. Ad ṣubbeɣ akkagi arma d la tour. Ma tebɣam ad teddum yid-i. Ma tebɣam ad teddum yid-i, ad nṣubb arma d la tour. Dagi les banques, ǧiha-yakini tayeffust c'est la BNA, ǧiha nniḍen c'est la CNEP. Voilà. Ar zdat c'est le bâtiment bleu. Atan le bâtiment bleu dihin. Qqaren-as bâtiment bleu axaṭer yesɛa une couleur bleue. Les balcons, ils sont peinturés, c'est le bleu, c'est la couleur bleue. Voilà. Lḥut yid-i ad ẓreɣ wara yeɛyun ma d nekki neɣ d kunwi. Voilà. Lǧiha nniḍen, bien sûr, lǧiha-yaki ar tama-yakini, c'est le bâtiment de l'OPGI. Ad naweḍ ar zdat ad naf la CRMA. Voilà. La Caisse nationale de la mutualité agricole. C'est ça normalement. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ akka ṣṣbeḥ, lweqt akini, axaṭer ulac lɣaci. Donc, ma ulac lɣaci, je peux circuler, je peux prendre des photos, je peux sans gêner les autres. Bla ma jiniɣ lɣir-iw. Donc, ata la CRMA. C'est la CRMA. Voilà. Hat la CRMA. Ddiɣ la caméra lǧiha-w. Taṣebḥit, azul, aql-iken i 15 yid-wen. Ça fait plaisir d'échanger akkagi le matin, de circuler le matin. Il fait frais un petit peu ṣṣbeḥ akini. Semmeḍ lḥal cwiya dakini. Mačči d asemmiḍ, mačči d lḥamu. Akka kan i d lɛali lḥal. Lḥal lɛali. D, amek i s-qqaren, yebbuḥra lḥal. Ulac abeḥri, mais yebbuḥra. Donc, voilà. Ça fait plaisir de circuler à cette heure. Ulac wara déranger. Ulac win ara yi-déranger diɣen, ad d-iniɣ, ur yi-d-ssaṭṭaf ara, neɣ. Voilà. Hat. C'est le premier kiosque i yetteftaḥen zik dakini, i temdint n Tizi Uzzu. De bon matin, même la presse tettaweḍ-d zik, hein. Tettaweḍ-d zik daki ɣur-neɣ. Donc, voilà, akka tettwalim, tettwalim-iyi-d daki. La presse déjà tewweḍ-d, atta tewweḍ-d la presse. Atta la presse. Tewweḍ-d la presse. Azul, bonjour. Fell-awen. Bonjour, bonjour. Tura aql-aɣ nettqerrib Lejuni. La cité Lejuni. Nettqerrib ar dinna, qrib ad naweḍ ar dinna. Cité rendue célèbre par le mouvement de Larouche. Dakini, il y a une allée de lɛali-tt. D acu ɣef akka texṣer la qualité de l'image. Twalam dakini. C'est une allée tecbeḥ, zeddiget. Amer akk win ittuqamen, amer akk win s-qqaren, yesɛan commerce ad yessizdig zdat-s, ce sera formidable. Ah, kam dakini, ẓẓan akka ayennat. Donc, ça fait plaisir. Ad d-truḥeḍ ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ des fleurs. Ah, ça fait plaisir. C'est Tizi Ouzou i d-tettwalim akkagi. Donc, ça fait plaisir de voir. Dakini atan kulci yeqqur, malheureusement. Amer lebɣi, la commune, il va investir un peu plus deg winat, i l'environnement. Bac akkenni ad terr la ville agréable i wid ara tt-ittzuren, ama dakini, ama anda nniḍen. Ata umcic, azul. Aya ur iggul ara aɛeggun. Voilà. Donc, aql-aɣ i tṣebḥit. D awa kan awal peut-être ɣef la JSK, aṭas n wid yettrajun balak ad d-nawi awal ɣef la JSK. Surfet-iyi dqiqa, ad d-awiɣ yiwen wawal ɣef la JSK. Un Lejuni. C'est qui ça pour Lejuni, bâtiment d'entrée. Hop, hop, hop. Ah. Une moto. Un ambulance, voilà. Ana Lejuni. Ɣer Lejuni. Globalement, zeddiget lḥala, le centre-ville, la tettwalim. Globalement, ayen nezmer ad t-id-nini, c'est mieux que, c'est mieux qu'auparavant. Zik, bien sûr, telqem lḥala. Voilà, aql-aɣ Lejuni. Aql-aɣ Lejuni. Ad nɛeddi akkin parce que nḍam dagini. Ad nruḥ ar Sidi Ṛebbi, bismillah. Nebɣa ad tt-id-nṣewwer, ma ulac ad d-teddu daɣen. Voilà. Lejuni, les locaux-nni n Lejuni. Malheureusement, ṭṭfen une partie du trottoir. Les jeunes, ad d-ak-inin, c'est l'hôpital. L'hôpital CHU Mohamed Nadien. Voilà. Da, cuf, ur d-xeddem ara commentaire, wi yebɣan ad d-yesteqsi neɣ yesteqsi-d. Win yebɣan ad d-yesteqsi, aql-aɣ dakini, on est à l'écoute. Faites di le Top Chat. Azul a Naṣer, ṣabaḥ nnur, salam ɛlikum, tel quel, bonjour, azul, Danny Wilson, des bonjours, donc des USA. Tanemmirt. Aql-aɣ tura d abrid yettawin ɣer unnar umenzu n Nuvember. Aql-aɣ deg ubrid n unnar umenzu n Nuvember. Voilà. Bac kan ad wen-id-iniɣ. Donc, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ussan akini, yumayen akini, d anejmuɛ ameqqran i xedmen le Conseil des actionnaires. Conseil des actionnaires, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, heddren akk ɣef les bilans, ɣef les recrutements, ɣef winat, mais mazal ulac d acu i d-yeffɣen jusqu'à présent. Menɣir les deux et demi recrues, un et demi, parce que Ḥemdi neɣ Ḥamidi, Ḥamidi yella déjà i la JSK, donc ttuɣin i d-uɣen le contrat-ines ar le Paradou. Ma d, amek i s-qqaren, yuɣ-d sin imyurar nniḍen, Meḥyus akk, yeɛni, Bada, neɣ amek i s-qqaren, Bouda neɣ Bada. C'est un Ivoirien, très bon joueur, qqaren, meẓẓi, c'est un investissement de 3 ans. Ma ifaz, bien sûr, yezmer ad d-yawi lfayda i la JSK. C'est un investissement, ɛla kulli ḥal, i texdem la JSK, tezmer aseggas ad ten-tezzenz. Xedmen-asen akk les contrats n 3 ans. Les contrats de 3 ans, Ḥamidi, 4 ans, arma d 2029. D acu, c'est un investissement acuɣef? Axaṭer au bout d'une année, tezmer ad tezzenz. Ad d-terr ayen ara s-txelleṣ d wayen i s-id-tuɣ, amek i s-qqaren, par exemple, le contrat-ines. Xas yeɛni, akka Meḥyus ur d-tuɣ ara le contrat, il était libre. Il était libre, netta ixeyyer ad iruḥ ar la JSK. D acu heddren, c'est un salaire d ameqqran, ur d-iban ara acḥal. Heddren akkenni, mais diɣenni, akken yebɣu yili lḥal, tezmer ula d nettat ad tezzenz azekka i ḥedd trebbuyaɛ, ama di Tunes, ama anda nniḍen, tezmer ad d-terr ras lmal d wayen nniḍen. Bah, ça peut se faire. C'est ça le jeu. Aql-aɣ newweḍ-d la descente de l'université. Voilà. Tagi mi qqaren la descente de l'université. Akka tettwalim, tebda la circulation, tetteddu. Tebda tetteddu la circulation. Twalam même les fourgons. Atnan xeddmen. Fourgons de transport. Xeddmen. Llan wid ixeddmen zik. C'est une bonne chose. Atan il y a un café ouvert dihina, tettwalim anda d-yetteffeɣ la lumière-ina, c'est un café. Ifetteḥ zik, 5 heures, il ouvre. C'est une bonne chose pour les voyageurs, wid ara iruḥen à gauche, à droite. Ilaq kan ad teẓrem à 5 heures 42. 5 heures 42, le premier train yettruḥun ɣer Alger. Premier départ vers Alger à 5 heures du matin. Donc, malheureusement, le transport ixuṣ ar la gare n Buhinun. D acu tella la station n Boulevard Stiti, anda zemren yimdanen ad ruḥen ar dinna, ad rekben syin ad ruḥen ar Lezzayer. Donc, le train iqelleɛ-d di tama n Wad Ɛisi. Mbeɛd première station, l'université. Tis snat, i la gare n Buhinun. Tis tlata, Boulevard Stiti. Umbeɛd Boulevard Stiti, le train ad ikemmel ad yeḥbes normalement di Buxalfa, il y a une station dinna. Sin ɣer-s, ruḥ akkenni arma d Tamda. Tadmayt, Tadmayt, surfet-iyi, mačči Tamda. Tadmayt. Umbeɛd Tadmayt, tella la station n Naṣiriya. Naṣiriya, Burj Mnayel, Burj Mnayel, ruḥ akkenni arma d Tniya. Tniya, Bumerdas, Bumerdas, umbeɛd c'est le Grand Alger, Rɣaya, Budwaw, Rɣaya, Rwiba, Rwiba, umbeɛd c'est Alger, voilà. Hadi hiya, le train n ṣṣbeḥ, aṭas i t-iḥemmlen, surtout wid ixeddmen di Lezzayer, aṭas i yetteddun deg-s, axaṭer il est vraiment rapide par rapport aux autres moyens de transport. Ẓriɣ tzemreḍ ad tedduḍ yis, donc à 6 heures moins quart, ad tawḍeḍ ɣer Lezzayer à 7 heures et demie, 8 heures di Laɣa. Donc, c'est une bonne chose. Voilà. C'est un train qui est plus ou moins rapide. Llant trois lignes, enfin, trois départs de Tizi Ouzou dans la journée, ttruḥun arma d Lezzayer. Wiyiḍ, c'est des correspondances. Yettili le train yettruḥ gar Tniya d Tizi Ouzou, mi ad tawḍeḍ ɣer Tniya, ilaq ad tṣubbeḍ, tu prends un autre train vers, bac ad tṣubbeḍ, ad truḥeḍ ɣer Lezzayer. C'est à partir de Tniya i tettili la correspondance. Voilà. Wid yettaweḍ lgazuz. Yettaweḍ lgazuz. Voilà, aql-aɣ tura rrif n l'université. L'université Mulud At Mɛemmer. Aql-aɣ zdat l'université Mulud At Mɛemmer, neɣ Mulud Mɛemmri. Voilà. Tebda tettali-d tafat, mais mazal. Ad nkemmel akkagi. Ad uɣaleɣ kan ɣer la JSK, donc, akken qqareɣ, yennejmaɛ le conseil des actionnaires, anda d-kkan certains actionnaires, plus le conseil d'administration de la JSK. Nwala iɣab le directeur sportif, ur yeḥdir ara, apparemment. Amek i s-qqaren, Ḥakim Medden. Nwala iɣab, netta ur d-yekki ara. Cwiya tebruyi l'image dagi. D acu ɣef tebruyi, c'est la qualité. C'est la qualité du réseau. Mi ara leḥḥuɣ, donc ça donne ça. Tbuj ufus-iw aṭas. Donc ça donne ça. Voilà. Aql-aɣ nɛedda-d l'université. Tagi l'université. Voilà. Nettkemmil. Voilà, alamma d Krim Belqasem. Ad nɛeddi ɣer Krim Belqasem. Nwala l'APC Tizi Uzzu, apparemment txedmem kra n lecɣal dinna. Démonter certaines structures illégales i xedmen kra n leɛbad, les commerçants, zdat les commerces-nsen. Donc nwala des engins qui ont travaillé sur le sujet. Mais ur nwala ara, pour le moment, ar wanda yessaweḍ akk winat-nni. Est-ce que kksen lewsex-nni iḍelli neɣ xaṭi? Alors, bɣiɣ ad t-id-waliɣ. Bɣiɣ ad t-id-waliɣ. Ddut dinna, ad nezger, attan l'université. Voilà le pont-nni, la nouvelle ville. La tour attan ar zdat-ina. Voilà. Donc, nniɣ-awen le conseil des actionnaires. Ad naweḍ ar zdat ad ḥebseɣ, on va discuter du sujet. Pour le moment, aql-aɣ dagini au niveau de le rond-point du 20 avril, akka i s-neqqar nekni zik. Asmi d tazzla ɣef tmaziɣt, ɣef winat, ɣef politique, un peu les partis politiques, le MCB, et cetera. Wagi, dagini i yella les trois femmes kabyles. En même temps, c'est le rond-point du 20 avril. Akka i s-qqaren, kul yiwen amek i s-yeqqar. Dagini. Tura yeqqel c'est un pont. C'est un pont qui permet une meilleure circulation, bien sûr, et la nouvelle ville. Ssired lbaṭimat i d-yulin, netta i d-ixṣer, ixṣer winat-inna, le tableau-inna i ixeṣren. Attan la tour ar zdat. La tour attan ar dihinna. Atan boulevard Krim Belqasem. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ ad waliɣ d acu i ibeddlen. Voilà, c'est le boulevard Krim Belqasem. I tettwalim akkagi. C'est le boulevard Krim Belkacem. Hop, hop, hop. Ha. Bac ad zegreɣ. Hop. Ad zegreɣ. Aql-aɣ di Krim Belqasem, boulevard Krim Belqasem. Yettawi ama la cité-ina, ar zdat, umi qqaren la cité Krim Belqasem. Donc, c'est une nouvelle cité. Lḥaqiqa, c'est une nouvelle ville. Walaɣ kan wid i d-iceyyɛen kra n message dihin. Ahmed Bridi, bonjour, azul. Ɛezdin Zemmour. Ɣef les recrues de la JSK. Aywa. Tura wen-d-iniɣ ɣer wanda tessaweḍ. Dagi yella lwesxa. Ba, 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 ba. Voilà. Boulevard Krim Belqasem, Tizi Ouzou, bonjour, azul, anda tebɣum tilim. Ad naweḍ arma d amkan anda la mairie apparemment thudd kra igeryajen ixedmen kra les commerçants, zdat les commerces-nsen de façon illégale. Bɣiɣ ad waliɣ de visu d acu i xedmen exactement. Je veux le voir. Akka di tṣebḥit. Ma yella kra. De tout kan nettwali dakini, tout est bon, hein, tout est dans l'ordre. Daki ulac d acu yellan comme occupation neɣ ihudden. Dakini, c'est bon. Tout est bon. Dakini, tout est bon, apparemment. Apparemment, tout est bon. Ad qqimeɣ dakini. Ad qqimeɣ ciṭuḥ daki yid-wen. Azul, bonjour. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Donc, ad d-awiɣ sin wawalen kan ɣef la JSK, ar wanda yessaweḍ lḥal tura. Jusqu'à présent, donc, wwin-d, donc, le millionnaire ivoirien, umi qqaren Bouda waqila. Rnu-yas Maḥyus, c'est un attaquant, un très bon attaquant. Ilindi, c'est le deuxième buteur du championnat, hein, lɛali normalement. Yeɛya yesɛi Rebbi, yekcem-d ɣer la JSK. Heddren belli ad d-awin imahat tlata imyuraren nniḍen, mais jusqu'à présent, rien d'officiel. Ce n'est pas encore conclu. Ayen, ur neẓri ara, est-ce que d idrimen, est-ce que ffren en attendant ay ma stenyan, xaṭer diɣen ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ ssuma, ad temsefhameḍ yid-s, ad iruḥ ad yawi lkunṭra-nni ar ḥedd trebbuyaɛ nniḍen, syin rnu 10 imelyan ad dduɣ yid-wen. Et malheureusement, akkagi, teẓram winna aqcic-nni n Buxbu, c'est ce qui s'est passé, hein. Rnan-as un peu plus au niveau du CRB, iruḥ ar CRB. Eh ben oui, yezmer ad yexdeɛ, yezmer ad ixẓer l'intérêt-ines anda nniḍen, ad s-yini a xuya nekkini, semḥewt-iyi. C'est vrai, fkiɣ-awen-id la parole-inu, mais malheureusement, il y a meilleure offre. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef l'Olympique Boqbou. Olympique Boqbou xedmen des recrues de façon discrète. Wwin-d, xeddmen, bennun yiwet n l'équipe lɛali. Bennun une équipe lɛali, At Weqbu. Diɣen bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ad d-awiɣ fell-as temsalt-akini. L'Olympique Boqbou sɛan une page Facebook meilleure ɣef tin n la JSK. Kra n yurar ara d-awin neɣ ara iruḥen, ad s-id-xedmen une présentation, ad d-arun fell-as, ad d-fken les qualités-ines, ansa d-iruḥ, et cetera, et cetera. Ça s'appelle vraiment de la communication. Je leur tire chapeau, vraiment, wid ixeddmen la communication, terbaɛt Boqbou, vraiment xeddmen lxedma lɛali. Ilaq ad kemmlen akkenni. De toute façon, elle est meilleure ɣef tin n la JSK. La JSK ṭṭfen ttṣawar, akinin recruté-d flan, anṣuf yes-k. Ur tɛeddi. Ad ruḥeɣ sakin, parce que mulac daɣen aman sufella lbalkun-in. Il vaut mieux ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Donc, ad nruḥ. Ad nkemmel syakini. Krim Belqasem, ussan-akini à la une, axaṭer ruḥen-d les engins n la commune bac ad ɣeḍlen akkit leḥwayeǧ yellan d zzyada d winnat, zdat lmaḥellat. Mais mazal ttḥellin, ttḥellin. Ḥemmlen ad ḥellin dakini Tizi Uzzu akked anda nniḍen, mačči ḥaca nekni dakini. Même anda nniḍen yella wayakini. Yella uḥelli akini, ad yili un petit espace ar zdat ad ḥellin iman-nsen. Kan akka, parce que c'est un commerce, ad t-iḥelli, ad t-yerr ines. Llan wid i d-isnulfan des commerces i ukessar. Vraiment, ttwaliɣ tura d akken anda d-ɛeddaɣ akkagi. Yiwen iḥella tout un espace. Mačči ines. Il faut qu'il le loue, il faut des papiers pour faire. Non, mais c'est des autorisations d'activer, de travailler, alors que mačči d ayla-nsen. C'est pas normal. C'est pas normal. Ilaq les responsables, ilaq ad ten-sanctionner. Amek akka s-txedmeḍ yiwen trisiti, ad s-txedmeḍ, alors qu'il n'a pas de papier légaux? Hein? Amek, c'est pas normal. Et pourtant, llan kra xedmen leur business akken i tlaq. Ata tura ẓriɣ ma yella ubrid syakin, yella ubrid syakin. Ad nɛeddi. Xedmen akk tiɛricin deg winnat. Ɣef wayen ma yella. Ma yella akka, ad nruḥ ad nexdem akk. Ad nexdem akk. Bon, atan tura ttuqamen, ttuɣalen-d ar ubrid. Mais, voilà, dagi d la CASNOS. La CASNOS. Les résidences. Rran akk tura certaines cités de résidence. Mbeɛd, il y a un problème de stationnement dans la ville Tizi Ouzou à cause des résidences. Xaṭer zik, ça n'existe pas, résidence, c'est une cité. Akka d-terreḍ résidence. Bɣiɣ ad waliɣ d acu i xedmen akka dɣa dagi. Apparemment, il n'y a rien. Apparemment, ulac. Il n'y a absolument rien. Atan dagi ɣeḍlen akk taddart. Ah, voilà. Ah, voilà. Ah, ɣeḍlen deg yenna-s, voilà, voilà. Donc, dagi kan i xedmen ṭṭrad-nni. Voilà. Donc, dagi ɣeḍlen. Occupen l'espace, vraiment. Lawan da ɣelqen pratiquement, ɣelqen le passage pour les gens, hein, bac ad iɛeddi yiwen f uḍar, ur yezmir ad iɛeddi f uḍar. Atan dagini, apparemment. Llan wid ixedmen les baraques. Mais malheureusement, la commune de Khamnala, il y a une bonne page yettabaɛen tilufa-yagi, mais ur d-fkan ara un peu plus. D acu exactement i hudden? Ah, dagi atan hudden-tt. Ah oui, il n'y a rien. C'est de la poudre aux yeux. C'est du n'importe quoi. Nelḥa-d quand même, hein. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ah, nufa-d quand même. Ah, Meɛtub. Idles-nneɣ d anagi, d aẓar i s ara neḍfer. Voilà. Ma d akken d ayen at la JSK. Voilà. Atan d acu i d-yuɣ. Un beau tableau. Gar-aneɣ yiwen yeɣli en panne dagi, mi yettxezzir. Ah, mačči nekk i d ssebba-inek, ay ameddakel. Ixẓer-iyi-d s yiwen umendil, ad yas ad d-yini ṣbaḥ lxir. Yeɣli en panne meskin, ah. Ad t-isellek Rebbi. Voilà, hata. Idles-nneɣ d anagi, d aẓar i s ara neḍfer. Sin ara conjuguer taqbaylit. Ahat. Boulevard Krim Belqasem. Tura d-ḍewreɣ d nekk i d-twalim d nekk. Aql-i d nekk. D nekkini d akini. Nekkini d iman-iw. Ad traversiɣ lqahwa-yakini. Voilà. Voilà. Ad nruḥ ad nelḥu. Ad nelḥu, ad nelḥu. Akka yella yiwen zdat akkin-nneɣ. Yella yiwen zdat akkin-nni. Ur bɣiɣ ara kecmeɣ bac akken les voyous. Aha, ur d-naf waqila. Quelqu'un qui n'a pas le droit, il n'a pas le droit, hein. Iḍelli, sken yiwen umkan anda yiwen ukummerṣu yessuli-d tout un tralala. D acu ixdem-as, iẓerreb-it, izewweq-it, izewweq-it bla ttesriḥ, mi yeṭṭef-it akkit. Iḥeṛṛem akk lǧiran-is deg winat. Iḥeṛṛem-it. Ayen rrbeḥ. Pourquoi? Ihi, baɛḍ nnas ruḥen ad s-ɣeḍlen, mazal ur t-ɣḍilen ara. Normalement, leḥwayeǧ akini, la commune ad tesli, ad temsefham yid-sen. Tefka un délai de 10 à 15 jours. Ad sen-tini, ya txellṣem aya d uya, au mètre carré, ya wen-neɣḍel, aya ur ken-naṭaki en justice. Atan d akini, il y a un tableau de lɛali. Atan, atan, JSK. Anwa-tt ṣṣura-ina, ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ ara anwa-tt ṣṣura-yagi. JSK. Voilà, nekkini Belqasem. Rrif la Casnos. Un boulevard Krim Belqasem. Wagi Krim Belqasem. Aql-aɣ nettuɣal d asawen, ad nruḥ arma d la tour. Ad nruḥ alamma d la tour. Neqqim-d yid-wen 51 dqayeq. Kad n lḥaya-kini, tikli-agi tṣebḥit ass-akini, 51 dqayeq. Nekkini, ça me fait plaisir akkagi ad lḥuɣ. D lɛali i ṣṣeḥḥa. C'est une bonne chose i ṣṣeḥḥa. I ṣṣeḥḥa n bnadem. C'est bon pour la santé, la marche. La marche, il faut marcher au moins 40 minutes. Nekkini aql-i j'ai dépassé 40 minutes. Donc, 40 minutes de marche, c'est une bonne chose pour la santé. هذه هي. Tura nruḥ ar Krim Belqasem. Baqa kan ttejra-agi tecbeḥ. Tecbeḥ. Teǧǧuǧeg. Teǧǧuǧeg unebdu. Ilaq win tt-iẓẓan ad tt-iṭṭayyi. Amek ara tesɛeddiḍ akka tura? Ha. Wagi tecbeḥ. Nekcem boulevard tura yettawin ar l'hôpital Meḥmudi, yettawin arma d la tour. Ad nɛeddi syakini. Espérons mazal ur d-nettkerwaẓ ara lɣaci, bac akken ad nizmir ad nkemmel ad nkemmel tikli-nneɣ. Amek i s-qqaren, amek i s-qqaren? Voilà. Amek i s-qqaren? Le boulevard du 22 octobre. Boulevard du 22 octobre. Yettawin akkagi alamma d la tour. Amkan iwumi qqaren la tour. Ar zdat-ina yettbin-d sbiṭar Ccahid Meḥmudi. Sbiṭar Ccahid Meḥmudi. Voilà. Nruḥ nkemmel kan direct. Donc, akkagi s-qqaren boulevard 22 octobre. Akkagi, ur ɣliṭeɣ ara. Tettuɣ rapidement. Anta d les fleurs, ça va. Tizi Wezzu, leḥḥu s les fleurs tura. Une bonne chose. D lɛali. Xas yeɛni, sont fanés un petit peu. Mais c'est déjà ça. Le boulevard n yimcac. Le boulevard n yimcac. Dagi, c'est l'hôpital Mahmoud. C'est un grand hôpital, hein. L'hôpital Mahmoud. Voilà. Tura ur d-nettemlil ara aṭas n lɣaci ṣṣbeḥ. Ça nous permet de filmer sans gêner les gens. Ttemlil d itbiren. Ifrax akid yeɛni lebḥer. Amcic. Ay amcic, bonjour. Bonjour, bonjour. Axir ay amcic. Axir. Wan imcac. Aha wayeḍ. Bonjour. Yesɛa, d tamcict takini. D tamcict tesɛa arraw-is. Lluẓen.